Tātou tāpua I le tua. O maia, ia tātou wifo, maia tātou pūna nou, ia tātou tō tuli luma o le li o le na whaia I tātou. A wāo lo tātou a tua lava ia, o I tātou poi o le nuu o whanga ina e ia. Ma le lafu mā moe I lona au. Tātou te tālu.
e pa ia lava laua fio le atua le tamā. O ai ma malu ma mata ngō fie lo walofa. O le ala fai mai o lo nuu i le nei tai au sengi sengi. Ma lo loto lo toi le soifua ma le ona tapua i o lau whanau. Ua mātou mā fua e o na laulau tutu i o luma i le nganga ma le mi ngao lama. Leli ie a fio maia. Tātou au whaatasi ma laua fio e le nei Sauniga. Ai maise o le tapua inga au a se manuia o tina uma o le lalolangi. Ma tina o le nei e kalesia. I loa lofa ma lo wanga le lei. Ono Yesu o mātou ta talo ai. Amene. La tātou vi atu le tua i le pese valu skul ma le tasi. Valu skul ma le tasi a uma le pese lea. Te vala watu mo le tātou tu lai whaaloalo le kalesia. Tātou te manatu natu whaatasi umai. Mo tina uma o le au lotu. O e ua le mawhai o na awai mai le netai au. O na ua tō whawha mai tia sa. A uma le pese lea. O le tātou tū lai whālualo. Tātou vi atu le tua le pese varusu manatasi. e le whaangaloina le anga le lei o le atua. Ina o tātou tina,
O e sa tātou ngā lulue ma tau pe tuli whaatasi lana whi au ma ngā luenga. Wa lātou le au lia maili nei tai au. Ai ono o ali ali mai pea ma tu tupu pea pea lofa. Le lofa tu no le atua ia lātou wa onga. O whaata ita inga. Lo lātou wanga li lei ia te tātou. E le ngalo ia mea lofa. Melea, te wala au atu i le nganga whaalo alo. Ina ia tātou lau te tū whaatasi maau. Tātou te mana tu natu whaalo alo ai sina se fulu se kone. Mō tātou tina wa lātou lea uria maile nei tai au. Tātou lau tū. Whawhitai, a lalai lalo. Pai tau ina a whiongpa i ale atua. Yo sua lon mata upu mua. Tātou te whai tau whiao wai mai le whai mua. Se yo atu le spulvalu. Tu si filifilia na o le asol nei e whaasino i tina o le lalolang. Yosua mai whengai tuai. Nta upu mua, foi upu mua se i o atu le spulvalu, tātou te whai tau whelafo la fua i ai. Whafofonga ia fionga pa ia le tātou atua. Ua mawaele o tio mose le au nā le ari. Talai mai le ai leo le ali ia Yosua le atali o nuno. O le na au na ia Mose. O lo whape mai. O mea umalava e solia e o outou alo fiwai. O te fua ina tuai a te outou. E pei ona au whai atuai a Mose. E le tū mai se tangata e te ia te oe ia so uma o lo wola. E pe ona o iai ia Mose, e whapea ona o iai ia te oe. O te le tu ua lava oe, o te le tu la fua i lava ia te oe. Tau ina e whamalosi. Ma ia matua lotu tele lava. Ia e ana e whai e tusa male tula pono uma na whai atuai Mose la au na ia te oe. Aua e te alu e se ai lei tūtau matau ma lei tūtau ngavale. Ina ia manui ai oe i mea uma e te alu i ai. O te lei whai atu ea ia te oe. Ia e wha malosi, maloto tele.
Aua e te fefe, aua e te matau. Awa le li lo watua o lo ia te oi mea uma e te alu iai. Iau tau whio ai le toa ngala wapi. Ma whai atu le nu, ia whape atu. I nā sauni unia o au tau woso, awa e toe aso, tolu o na au tau sopo i atu ai leo i oritana nei. Ma o atu e whai mo au tau le nu ua po ina mai e lea li ilo au tau tua i atu tau e whai mo au tau. Ia mana tua le upu na polo ai atu ai mose le au na le li i ate utou. Olo whape atu. Ua awa tua e le li i lo utou wa tua le malo longa i ate utou. Ma ua fo ina mai e ia le nei nuu i ate utou. Se ia avatua e le ali le malo longa i outou aso. E pei ona avatua i ate outou. Ma ua whaia foi mo i lātou, le nu ua foi ina mai e le ali i lo outou atua i ate i lātou. Ona toe foi mai ai leo outou i le nu ua whai mo outou. Na foi ina mai e mose le au na le ali i ate outou. I le tu mai o i oritana, i le mea alua e ai le la. Ma outou mauai. E pei ona mātou whaalongo i a mose i mea uma, e whapea ona mātou whaalongo i a te oe. Tau ina ia i a te oe lea li ilo watua, e pei ona iai o ia i a mose. O pe taia lona mata upu mua mua. O pe taia o lona mata upu mua mua. Tātou te whaitawina whaatasi le whai upu e se furu. O pe taia o lona mata upu mua mua. Tātou te whaitawina whaatasi le whai upu e se furu. Nā tasi al whai upu. Whaitawina whaatasi. Ia. Ona o lou sa wā i lo uso i Jakob. Wha o matia poi oe whaavavau. Wha manuia mai tātou e le atua. Ino tātou whaitau ma whalongo longo i ana whionga pa ia. Ma ia tū mau i a te ia lona lava vi inga. O le whamanu ma le whanetanga. Whaavavau lava. Se lau tōru sifuru ma le valu le vi inga o le atua.
tala whaasolopito le kalesia ona le sao tina. E le ngata o tina o le tatu au lotu. A o tina uma o le lanolangi. Ma fuai ona tā ua le nei aso whaapitoa. E pei ona filifilia ai lātou nei. E whai mau tātou sui. Moli moli le tātou tāu langa o le talo. I le nei tai aho. Talo le whaafitai o Sauniga e si lia ai tongi. Talo le whaatoi senga o Sauniga e male lenga tapu. Ma le tātou ta talo mana onga Sauniga e le tina ia vai leota. O le a tātou wifo ma ta talo i le atua. Le atua mamanai, e ona mea matatau i le ia te oe le vi inga. Awa e le ngata i lo mamalu malau pa ia silisili ese. Ai o lawa fio foi, e to o tutuli, maifo, uma iai mea umalava o le fofoanga. Awa na e whaia mea umalava i lunga a toa malalo nei. O le maanawa ola mai o fonga, na ngai o iai mea ola uma, ai maise ai o le tangata na e whaia i lo whaatusa pa ia. Whawhitai tele i lau whaatala inga, e ala i lau tausinga ma lau puipuinga. O au whaamalo longa i a fianga o lau whanau i mai ma whaamai pepesi e a fiai lo mātou wola. Ai maise o le ano ai o au whaamanuianga, ua mātou ai aina ma wha o ngā ina. O le mea moni lava, ua mātou manuia ma wha tamau ai ngā ina, o na ua e wha atasi mai ia i mātou. Momoli le nganga o le whawhitai, mai ta e le o mātou manganga. O na e le ngata ina e foa i mai le ola ma le malosi ia i mātou, ma mātou whanau, ai o au tofinga ma tāleni, o loo mātou whao ngā ina, e tau tua mātia e ai lau ngā luenga. Whawhitai tele tamā, ona o le nei foi wa au lia mai, e i mātou uma le nei asā, wa whaapitoa mō tina uma o le lalolangi. Ma lo mātou mautinoa, e le ona o so mātou le lei, po so mātou whaatuatua i nā tele. Ai tasi le mea ua mātou mautinoa, ona o loa lofa tuinoa i nā tele mo i mātou. Whaaftai i o mātou tua a, mana i o mātou mātua, sa lātou tapenaina i mātou whaafine toanga, i tū maanga tau saafia, ma la lātou tua lalo whaaleanganga. E ala i laua fionga pa ia, ua mātou manui ai. Ai o se atawa ai a le nā o lo lātou soifua whātuatua ia te oi. Whāwhitai ia ua fionga pa ia, e ala i lau tus pa ia, ua avea lea mata i ala e whātonu wholau ai, la mātou sabalinga, whaaleanganga. O se sulu e mumu i o mātou vai, ai o se mala malama i o mātou wala. Ai le ngalo le nganga whawhitai i le whātasi mai o lo nganga pa ia. Lo mātou so soane sili, e ui i so mātou wanga sala pea, ma fuli tua i lawa fio i le tele o taimi. Ai ua avea le musumusunga lilo a lo nganga pa ia, e tō sina e se ai i mātou mai mea le lei, se manu mātou te whano ai i le mālaia. Le ali ie, ma lo mātou watua, e whapitoa la mātou whaptai i lau fio. Ona o le taulanga tūtasi na e Sauniga, e ala i le maliu whalawa au o Yesu Keriso, lo walopele, ma lo mātou wali i whaola. Ai maise o lo na toi tū mai i le oti mali tuunga mau. Ua mātou mautinoa ai, e le avea le oti mai unga o le tangata ua tū mau lona whātuatua i a te oi. A wā ua maea o na e Sauniga le no fuanga, whaatasi ma oi, i lo malo e whaavavau.
Ia vi ia ma whaamanuina lawa fio, ma ia sanga whaopopo atu pea lo mamalu, e whaavavau lava. Le atua whaafafonga te tāloe. Le atua o le tamā, le atua o le alo, le atua o le anganga pa ia. Wa e si la fia lava o mātou tangata taito o tasi. E o lava ia mātou whanau. O i mātou o tangata e se maanga salpea i luma o lawa fio. O mātou si i pea le tā i o luma. Ma ua mātou le mana tua lava lawa fio. Pe a o mai taimi mātou te fia ai. Ma whaangalo lawa fio le atua le tamā. O mātou o atu lava. O na o i mātou o ni tina e se pea. I taimi uma o lo mātou o langa. I totono o mātou a inga. Ai mai se fo i a mātou whaapotopotonga. Po o lo mātou o mai i le lotu. Le atua le tamā o e si la fia mea malava. O i mātou o le anga mā sesei. O i mātou te whaia pēr mea o le tūsai malau si la whanga. I o mātou o langa. Ai maise o mātou au nanga i tutono lau e ka le sia. I tutono o mātou a inga. Ai maise le tau singa o mātou whanau. O mātou le ato o toai i o mātou tiu te whai. Ai maise o le alofa i le tausinga o nai whanau pele. Le atua le tamā, mātou te o atu lava. A wā o i mātou o tangata. E le tonu pēr i lau si le whanga. O le aise whautua le lei mātou te whaia. O nā o mea ino si ai o mātou tangata. Ma le ai a mātou tausinga i te tono o mātou ainga. Ai maise o lo mātou o mai ai le lotu. O le tele o taimi, o mātou le aua i mai. O a pule lava le tangata ia i lona lotu. Ai mātou te o atu ma le anganga whamau lalo. Ia e alofa whamangalo mai mātou o tina. Ia mātou maua le anga alofa. Ia mātou maua le whātua i lawa fio. Ia mātou maua pēa le alofa e tausia ai o mātou ainga. Ai maise o le whautua le lei, ina ia ato o toa ma tonu mea uma mātou te whaia. A ia vi ia i lawa fio le atua le mātou tamā. Mātou te o atu foi, ma le lotu whanau i au luma, se i e fesoaso ani mai. O alawa ni mea o mātou le iai, o ani mea o le tonu ai a mātou au ananga. O nā o lawa fio lava, mātou te maua i le tonu o mea E sili o na le lei, ina ia maua i mātou le loto fia. Ai le o le loto le lei, ma le loto le anga e tupu ai le ino sio i mātou e o mātou tangata. Lea tu ai, whama ngalo i mātou malava, a mata mai i au auna, o tamā e o lava ia i mātou o tina, manai a mātou whanau, whamole le atua, ia whamamama ngalo i mātou uma, e ala lava i le tōtu tā o ke risa o loa lo pele, ina ia fulu ese ina i o mātou elea, ma o mātou pala. O la mātou te tālo lea, e ala atu lawa e sua whapelo i Jesu, ke riso lea li ima le whaaola. Wai o luma mātou whātou senga, a mātou whawhatai. A le nei taimi mātou te o atu i o luma e vatou mātou mana onga. E ta manga lo whae e mātou te le laulawina atu, o umana e si la fia mai o mātou lotu. Le nei taimi o mātou mana tuai. O le asa whapitoa i mātou o tinao le lalolangi. Ina ia avea i mātou ma tinao le lei.
Tau solo mua ia I mātou o na whaia me lelei a wale au nātua I lawa fio. Le ngata I le tu I nātu fo I o luma te nāl mātou ngā luenga nei o tō esea o na ofofuanga tau le kāleisia. Ia e alofa mafua I mālosi mo ia. Mafaufaunga lelei a wawhianga iai por kalame uma o loo iai mālua. Le ngata I lea wai le vai taimi nei wa usuina al fono tele al mātou e kāleisia. Te soa soani ia I lātou o taitaia. Na ia maua le file mū, mai laua fio, maua le loto mālosi, ai mai se o lātou anganga tu watu. I lau laua lii, ina ia I loa I lātou o na whaia tonu lei a wale a ralu luma o lau e kālesia. Mātou mana tua le nei taimi, mātou tina, o loo iai a inga, maua I mawhatianga le tino. E tofu lava I mātou mawhatianga le tino. Wala watu I laua fia, mana o mia lau fisosoa ni mai pa I atu wa au wha malo lomo I lātou ma I mātou malava. Tu ina atu I o luma le whanau, sa waina, ne tamanga alo whai, whatua tua ma wha moe moe atu I lau fio, wha matua atu I lau fio nai whanau iti. Wa a fia lo lātou o langa o na o sa wanga I te tonu a inga. Le tamanga alo whai mātou tu ina atu I luma, laua fio, le leila lo langi o lo mātou o lai. Te vāta wa I o atu nuu, o na ua māfua mai, I tai o atu nuu. Ia e alo whai ai o im whalau atu I laua fio, o atu lo mana musu ina, mawhau I lātou tai na atu nuu tai to atasi le neila lo langi. Ma ia mawai le lalo langi, le ola file mo ai vi I ai laua fio. Le tamanga alo whai mātou tu inatu I lātou, lo tala ina, lau finangalo, I le lalolangi a toa, whaamana ina le lātou ngā luenga. Ia, o atu I ai le mana o laua fio, whaamalusia o lātou tino, e maisi o lātou anganga, a wale tala ina ia mawai e le nei lalolangi, se lalolangi o la file mo, mai laua fio. Mātou te tu ina atu I o luma, pe lava o na sila fia mai le nei au lotu. O loo iai vaenga se le au whaipesi o le au talavou, tiu ina youth, maftanga tina ia e alofa, ma ia e wha malusia I lātou o ngā luenga wā wha o ngā ino o lātou wola e au nātua I laua fio. Tu ina atu fo I mātou le telo I mātou tina e musua, a wale au nātua I laua fio wha mole, mana o mia lau soani, ina ia una ia pia o mātou loto mau mātou anganga, e fia tāpua I laua fio. Le ngata I lea mātou te tu ina atu I luma o laua fio, nai whanau o mātua oti, ia whaamatua atu I laua fio. O le nei vai taimi ma le pesi mai o whaamai, ia e alofa mātou te mana o mia lo pui mai o I mātou I o au whaola. O e wa maua loto whanua noa le nei taimi o na o le mawhitanga, o motosia o na ua e whingalo I walau nei lātou, whaamawhana whana I ate I lātou. Le ngata I le mātou tutu ina atu I au fio, o I lava o fia mana o mia lo soani, I lunga le ea le sami ma le lau ele, whapea o na e whaama, te soani atu mo I lātou. Le tamanga lo whai, e ei se taimi o la amana vaina mai lau a fionga. E le tai o le mātou Sauniga e maisi lewa tō fia, ina ia fola le tala le lei, whaamana ina le upu I o mātou loto. I ei le tamātou atu I o luma le whanau, whenga iai ma o onga. Whamatala loto I ate I lātou o wā, ma tā upu o lo whenga iai mai lātou I o ina I o la lātou mawhau, ina ia maua, e I lātou le ola e I loa I laua fio, ai le ola sa o loto ai o lātou langa. Le tamanga lo whai pe lava o na esi la fia. O mātou aina tai to tasi le nei au lotu. Tofu lava I mātou, ma mea o vai ai, lau fōai, ia e alofa ma ia e fōai, pe o lau māsani o le alofa.
O le nā, le o lenga ma le wala au e latu lo swafa Iesu. Amen.
Yesu e le ao le kalesia. O lena e mua i alofa mai i a te i mātou le alofa e whaavavau. O nisi nei o me alofa na e fōa i mai mo lau whanau. O whaatino ai la mātou tau langa lafo mo au mau ngalwenga. Mātou te talo ia e whaapa ia le nei tau langa. Ma whaapa ia mai lau whanau o ofo ina atu e whai ma tau langa ola i lau a whio. Mātou te au nai mo oe e le au noa. Ona o Yesu. Amene. Ia o le aso sale nei ua a ami whapitoa le tatou launga. Ia maua filifilia whapitoa e foi ia le tatou tina matua ia sala a whamasanga. O sala le la whai mo tatou sui na te momoli le la au i whonga. A vatu le se tatou sao ia manvao. I le au o le tala le lei le nei tai au ia whaatala le lei na i tatou uma i le anga le lei o le atua e tusa ma le tā ua o le nei aso sā o le aso sā o tina. Manu ia le sāunu inga Sara. Vivi atuia o tau le atua. Mala au atuia ilona sua whapaia. Ia au tau whaai loa atu inua na mea na whai. Ia pepese au tau ia te ia. Ia au tau whai pesenga ia te ia. Tala atu iai. O au tau o ana wawenga umalava. Ia au tau mita ilona sua whapaia. Ia oli loto o e sa ili ia te ia. Ola la unga li suafa o tama, le alo ma le angang pa ia. Amene. O maua le matua, i le tusi o pitaya mata upu mua, a o lona fai upa e sifulu. E matua wha maaina oe, ona o lo sa wa i lo uso o Iakopo. E matua wha maaina oe, ona o lo sa wa i lo uso o Iakopo. Wa whanga ina manatu autu, e whai mamatua o le launga. Ole a whai mo le li le malo. Ole a whai mo le li le malo. Ua tātou tal tonu, i le sao malona matango fie le nei autu. A wā o le atua lava. Nei a whaia o lalangi, ma mea uma uatu muai. O ale atua lava ia. Ai peita iane, ua leu si ta ilan tangata na ia whaia. Tātou wa ai ia e toma ma Israelu. Mana tūlanga ua liali mai ai. Ole uso, ai ua la ua fefuli tu ai. E ese le mea e whaasanga e toma. Ese fo i Israelu. Ua le aiso la ua whialo whani. Ai ua tumu le loto e toma le tingai a Israelu. Ua maua le nei auso i le fili maana mai lei. Ai mai se lava e toma mauna tangata. Ua le ai se loto wha mangalo. Ua la tō whaia mo le atua lo la tō tamaa. E ui lava ina la tau wasa ina le tela o wha whitauli, malu i tau na la tau whita iai. Toe e manu malo ai le fili ia te i la tau. Ae na la vea i le atua Israelu. Ona o lo la tau wha longo i le profeta le atua. Na whitawa soani, ma la vea i la tau mai fili sa wa, na la tau whita iai. Whaalia o petaya ia Israelu, le whetalai mai o le li e whapea. A waela talata le aso o le atua inu uma.
A wae la talata le aso o le atua inu uma. E whaia ia te oe, e pei ona e whaia. E tai watu ia te oe, mea na e whaia. Ai pei tai, e iai le maua siona e uasao. E pa ia fo ia. Ole a inga fo ia kopo, e whai mo i la tau. Ai whai le a inga e sau, ma tangu tungutu o saito, la tau te wha muina fo ia te i la tau, ma wha umatia ina. Ele ai se toi le a inga e sau. A wau a feta lai mai ai le li. Le atua ilana perfeta o petaia. Ua wha malaya e toma. Ai ua wha manuia ina Israelu. Ona o lola tau wha maoni i le atua. Le mafutanga atinama le kale siel nei aso. Ola i unga le na o le wha mawalunga. Ma le wha sau sili i le atua. Ai le ai se loto wha maulalo. Ele ai foi se uwinga o le tele upu. Ai le ai se ona whaatinoina. Ia e vea i tātou o se mafutanga e fia i le atua. Ma tau tua ma le wha maoni. I ti ute ma tō whinga ua wala awina ai tātou e le atua. Ma lana tala lei. O foina o tātou tangata ato toa. E whai ai le whinangano lo tātou atua. Whamanuia le atua i tina umo le ekalesia, ai maise o le malua le ekalesia, i le nei aso tā ua wa avea mo i mātou. I le suafa Yesu. Amen. Ia, o le o tātou moni mauma i le whiau o le tala le lei. Pe ona tau tingai e le tina filifilia. Au manatu e whaisinta mai whaapoponga lava, e le te le, mo le nei aso langa e tāua le aso. O le matau pule mua o a Iosua. E o lona manatu autu, a ngai atu i le nuu fola ina. A ngai atu i le nuu fola ina. Ta opu mua le tusi le ne Iosua o loo whaamatala e le tusi pa ia e pelu. Le winga whaafua se i o le o langa o Iosua sa le i mawhauwhauina e le profeta le suinga whaafua se i. Ai pe tai ona ua le o ngā tasi le futia ma le umele. Pe o upo le atu. Ua le atoa le maalosi. Whaatai. O le o mose. Na te whaataunuina le whainga malanga le o Israel. I le nuu o le folafolanga. O le ala lea. O le ala lea ua filifilia whaapua sei ai. E le atua, Iosua e whai ma perfeta. Na te whaataunuina le whingalo le atua, ma le miti a le atua, ua lepa na umana tau i le whanaunga Israel. Lea la ua tawhatasi le tō whaa, ma le whaau tau tangata mai a le atua. O Iosua, le tai malanga, na te whaataunuina le whanaunga Israel i le nuu o le wholopolanga. Nisi la nei o whaalai au ngā whaalea nganga na avea maki po malosi au ata mai a le atua e whaaloto tele ai le taita inga le profeta. A o se whiau po e una ina i Iosua. E tusa ma le whaataunuina o le whainga malanga lea. I le nuu o le wholopolanga. O loo whamatala mai le whaiupa sipulu ma le valu. O le tōwhia ina o Iosua. Whai ma tai malanga o le nuu.
po le filifilinga sao lava lea na whaia e le tua. Lei masisi o le filifilinga sao lava lea na whaia e le tua. O wha upuina e le tusia e pelu o le filifilinga wha le anganga o Iosua. I le filifilia estes. Filifili lava e le the divine commission of Joshua. Lono winga o le mea ua filifilia e le atua e ngā lulu e whaatasi lava le au auna ma le atua. Ma nei ale o le filifilinga. O le filifilinga o Iosua ua o whaatasi ma le finangalo lea o le atua. O le atua na filifilia. O le atua e tō tasi na filifilia Mose. Ai ina ua maliu. O le mafua ane mao upu nei na malele mai le fofonga pa ia o le atua. E whamanuia ai le ngā luenga a Iosua. Whai mai ia ua oti Mose la ua uauna. O le neipo ina e tū lai atuia. Ia sopo ia atu i o le tana le nā. Ua au fua ina atua i ate i lātou o le whanaunga Israel. O mea umalawa e solia e outou alofi vai. O te fua ina atu lea i ate outou e pei o na au whai atu i a Mose. Iosua. Ia e whaamalosi, ma ia e loto tele. Awa e te tō fia mo le nei no. Le lau ele ua uma na uto ina mo lātou, mo lātou au ngatama. Tau lava, ina e whamalos. Ma ia e matua loto tele. Ia e ana e whai e tusa ma le tula whono wa uma na tuinato e Mose i a te oe. Aua, e se ai le tūtau matau, po le tūtau ngā vale. O le usitai, e tusa matu la fono, o le whaavae mautū lava lea, e wha poto wha tasi ai se ainga o se nu, o se au lotu, o se kālesia. O le usitai e wha tino tu la fono umai le alofa, ma le ami o tonu o le atua, o le malisi anga le nā. E tu pātasia ai se whaalapitonga le whaavai. Le alopa tu no o le atua e mao popo ai whanau. E mao popo ai whaalapitonga. E mao popo ai se kālesia. O wa o whaatasi ma le mana wheta lai o le atua. E ala ia Jesu Keriso le li o le ola. Ma o le nafo i le whiau tāua mo le asale nei o tina. Le kālesia. Whai mai a o ngā le atua ia Iosua. O le usitai e tusa matu la fono. E o whaatasi ma le whitalainga a Iesu. O outou. O le māsima o le lalolangi outou. O outou o le māsima o le lalolangi. O la outou matawha ioi whatina. Tau te taita ia inga i le amia mā. Le loto maunalo ma le alofa. I so se tasi. Outou lava o le māsima e tū maulo na matango fie. Ma lo outou whai mele lei. E whaato sina tangata i to tono a inga nungu malo. Me se le kālesia pele a le atua. You are the salt of the world. Ia manuia le aso sao tina le kālesia. Ai mai se o tina uma o le kālesia i porurua nei. Whapea le tina o penina o tātou le au whaatasi le nei tai au. Ia iai le anga le leo le atua ma. I mea uma o tātou whenga iai le nei aso. I le whaamanatuina o le aso sāpa ia o tina i le nei tausanga e lua sifuma le lima. I le alofa ma le anga le lei o le atua.
tātou tālu. Mātou whālongolongo, mātou mōli mau fo'i le mātango fia o loa lofa. Ma le tāua o le nei aso o le aso sāo tina i le lalolangi. Ua au mai ai ia te i mātou le whangu o mātou loto, ina ia mātou lo nau stai. Whātua tua matali tonu whamaoni lawa fio. E lui tau ai o mātou tiu te mawhaiva, mātou te au nai ia te oe e le au noa. Whapa ia lea tua, le whamoe moe o le nei aso, i lau whātasi mai e ala ia Jesu lo mātou whaola. Amene. Ma le awa noa le nei o te wala au wha loa loa tuai. I tina malama o le tatu e kalesia. Ma tina o iei tu tono o le Sauniga i le nei tai au. Ina ia tala mai o tu au e luma nei. Tala mai o tu au e langa iei le Sauniga ta ua mo o tou. E fie whatau nui na te ilonga tu te o mai i. To a whaile na. Me le wala au atu le nganga wha alo alo. Tina uma, tina matutua, tina feololo, ma tina laiti, su mai luma nei. Ma tina olo i tutonu o le wharapaputonga le nei tai au awhiti o mai. Ma tala mai o tau au i luma nei tātou. Ai sei whanga solo atu por kalame ale e kalesia. Ma lo whaalo alo tele. Tina uma o le au lotu, tina e. Ia su mai luma nei. Tina umbalava, whalonga tua oe o le tina, ia longa wanoa le te sumai tātou au whātasima, tātou uma. Le la o whaia le talo e whapa i ai i lātou nei. Vai la po ai si ele yo mai ale la whai talo. Le la o whaia le talo tātou mō tina ma le tātou e kalesia. Le a tātou whaia le talo e whapa i ai le wha moe moe le nei tai au. Tātou i whama talo i le atua. Mātou whawhetai le atua le tamā.
I le na namu ma le pa ia o tina ma lo latou sa o tāua I ainga. O nuu mai kalesia. Whawhitai ona o le lofa whatina o le atua mo lana whanau pele. Whawhitai ona o le whaola tanga Yesu Keriso o whapau inai lo latou whatau waa. Ia e whamanuia le atua. Tina uma o le lalolangi. Ina ia manuia le kalesia malana ngā luenga whatina. Mātou tālo sia le pono usu a le kalesia o le neitau sanga. Ina ia e whamanuia le sao tā ua o tinai a inga o nuu e kalesia ma le malo. Ua mātou ta talo e ala ia Yesu Keriso le lii ma le whaola ua mātou wala au atuai. Amene. Ia mao le tu waso la le nei leo te whamolmole ia le tato papatonga se I whautangia mai. La tu atu le avanoa le mole au le youth le au talavou. Le la o mai le au talavou e whaile lato whaula. A mae le whaula le au talavou. To a mai lole o tato o a inga taitas. Ia le youth o le to avanoa lea. Sorry, oh, sorry. Mas eu olhei aqui. Como é que sou? Ya, olha me alofana, alefanau. Moto. Tau mai po le ko uma ko be nga. Ka mai po uma le la fa solo le. Awale po uma. Ia se mai ase pati ale kalesia. Mo me alofa nai pa nau na ia tatu alom fa nau. Fa tele matango fiele me alofa. Ai o leo le avatu le avanoa le fa nau. Ia matama. Saua le tama ia e kisi le tina. Ma mai le ula tina. O tau le whanau, o mai a le whanau ia le la tutina, whamole mole, ia o le avanoa le mo tātou. Whanga solo le alu tātou teim.
mai ano ia ona ngā sola tulole o tina i lalo whakitaitele. Whakitei lau tō whaloalo le kalesia i whanau maainga. Whakitei lau tō walolofa. E nai o tātou tina. Ia. Ia, whawhitai tina, ia, suloi lalo, whawhitai lava. Ia, on sai mai, whamalmone. Whaitua toe ina, ia penina vai la au. Ia ono olo ua au ai atu i Samoa i Fontanga. Ai avea ia o awe whai masui o le mātau mawhitanga ma lo mātau tina. Moli atu le anganga whawhitai. Tai le kalesia, tai tama mo la latau tapua inga. Wai le manui ati nā pe a le aila tō talo. Whawhitai fo e ialo ma whanau. Tupulanga le youth. Whawhitai le whaaloalo. Whawhitai le anga le lei. Whamanuia le atua i ate o tōru whanau. Whawhitai tato e kalesia mo le nei aso. Whaawanoa ina. Mo le mawhitanga tina. Ia wale whaelonga ina o lo mātou aso tāua. Whamanuia le atua le taitai le Sauniga. Whamanuia le atua le tato e kalesia. Ia ai ola le mawhitanga tina. Whawhitai. Pati mai. Pati mai. O le atatu whai ule Sauniga i le pese onos fulma le lima.